Seekor kucing lagi masuk mode, jangan ganggu. Aku lagi healing. Duduknya rapi, kaki terlipat, mata setengah merem, kelihatan damai. Padahal sebenarnya lagi ngambek tipis karena tadi nggak dikasih camilan tambahan. Begitu ada yang mendekat, kupingnya langsung berdiri, tatapannya pelan tapi tajam, seolah bilang, "Maaf ya, ini waktu eksklusif untuk diri sendiri." Dicoba dielus, dia geser 1 senti. Dipanggil namanya, pura-pura nggak dengar. Bahkan suara plastik kresek pun cuma dilirik sekilas. Demi menjaga harga